Tervitus, olen Raido Puust ja selles videoseerias räägime lähemalt Revit tarkvaras paigaldiste loomisest. Paigaldiste all mõtlen ma enne kõike komponente, mis on leitavad System Spanialt ja Device töövahendi grupist. Paigaldistega me üldjuhul kirjeldame Revit tarkvaras eri osade süsteeme. Ehkki need paigaldised ei mängi niivõrd suurt rolli süsteemis, milles neid kasutatakse, on nende abil võimalik siiski luua terviklikku pilti. Seega nende komponentide juures ei ole niivõrd oluline nende suurus, vaid pigem jällegi ühendatavus. Neid komponente, kuhu alla siis kuuluvad näiteks lülitid, kontaktid, kommunikatsioonielementid. Nende loomisel ei ole vaja kasutada väga detailseid modelleerimise võtteid. Lihtsalt üldisest geomeetriast piisab. Selleks, et neid saaks välja võtta spetsi tabelitesse või näidata erinevatel konstruktsioonidokumentidel. Nendele paigaldiste perekondadele saame me lisada ka ühenduslülisid ja seeläbi me saame neid komponente kaasata insenerisüsteemide juurde. No näiteks need komponendid või paigaldised määravad olulist rolli erinevate võrkude loomisel. Nende paigaldiste loomisel ei ole välja kujunenud standardid, millised need peavad välja nägema. Sestap on olulisem, et nad töötavad nii, nagu vaja. Selles videoseerias räägime me lähemalt paigaldiste geomeetria loomisest, räägime ka annotatsioonidest, kuidas nende kaudu esitada paigaldisi ja lisame ka parameetreid ja ühenduslülisid. Paigaldiste loomisel, nii nagu ka varem käsitletud seadmete loomisel, on esmalt vaja luua mingi tahkkeha geomeetria, mille kaudu me hakkame visuaalselt esitama seda paigaldist. Ainult, et siin me räägime siis väiksematest objektidest kui seadmete juures. Seega detailsuse aste on siin üldisem, ehk siis mitte niivõrd täpsem, selleks, et anda edasi selle põhikomponendi põhiideed. Enamikel juhtudel, kuna need komponendid on üsna pisiksed, ei pea me ka neid parameetriliselt üles seadistama. Kuid siiski mõne komponendi juures võib see osutuda mõistlikuks vajalikuks. Näiteks komponendid, mis iseloomustavad erinevaid ühenduskarpe. Ja parameetriliselt üles seadistamine omab siis enne kõike tähendus siis, kui me suudame ühte perekonda läbi parameetrite tekitada mitu erinevat esitust. Kuna ka paigaldiste juures me räägime ikkagi perekondadest, mida me peame looma hakkama, siis peame ka läbi mõtlema, mis moodi seda perekonda hakatakse projektis kasutama. Enamikel juhtudel nende paigaldiste juures me räägime tahule paigutavatest komponentidest, sest neid üldjuhul kasutatakse seintel, põrandatel või siis lagedel. No mõistagi eksisteerib ka erandeid, nagu varem mainitud ühenduskarbid, mis võib-olla istuvadki mudelis liitumata ühegi teise komponendiga. Seega, nii nagu ka varem on saanud ikka rääkida, see, kuidas me soovime paigutada komponenti, kas ta on seinale kinnituv, laele kinnituv, see sisuliselt määratleb ka perekonna malli, mida me hakkame kasutama. Me võime alustada uue perekonna loomist, New Family, ka üldisest perekonna mallist, Metric Generic Model, klikin Open, ja seejärel riba peal kasutades nuppu Family Category and Parameters, saame paika panna perekonna kategooria. Kõik paigaldiste perekonnad omavad ühtesid ja samasid parameetrid. Ühe väikese erinevusega, nimelt part type, on siis erinevatel paigaldiste perekondadel erinev. Näiteks, kui ma võtan Lighting Devices, siis part type real on mul valikud Normal, Junction Box ja Switch. Need samad parameetrid on olemas ka paigaldistel, mis kuuluvad või hakkavad kuuluma Nurse Call Devices või siis Security Devices kategooriasse. Samas ülejäänud paigaldised ei oma part type sektsioonis varianti switch. Just see switch valik võimaldab minu paigaldist defineerida oma mudelis kui süsteemi lülitit. Parameeter maintain annotation orientation on oluline enne kõike nende paigaldiste juures, mis kasutavad enda sees teisi perekondasid. No näiteks annotatsiooni sümboleid, millest on olnud ka eelnevalt juttu. Ja see parameeter, kui aktiveerida, võimaldab annotatsioone kuvada sõltumata paigaldise sidumisest. Teisisõnu, vahet pole, kas paigaldis ise on paigutatud vertikaalsele või horisontaalsele pinnale, annotatsiooni sümbolid kuvatakse ikka. Kuid siiski tuleb rõhutada, et juhul kui see paigaldis paigutatakse näiteks kaldtasapinnale, siis seda annotatsiooni ikkagi ei näidata. Parameetrist shared me oleme ka varem rääkinud. Me valime selle parameetri juhul, kui soovime seda konkreetset paigaldise perekonda laadida mõnda teise perekonda. Ja seeläbi me saame seda paigaldist ka omaette arvesse võtta, kui see põhiperekond projekti lisatakse. Näiteks on meil seeläbi võimalik luua mingi mööbli element ja lisada sinna alamperekondadena näiteks erinevad
väljundit esitavad paigaldised. Omniklaas parameeter on mõeldud enne kõike selleks, kui me soovime perekonda jagada veebikeskkondades, nagu näiteks Autodesk Seek. Ja kui me jagame seda perekonda, siis me saame seda identifitseerida või filtreerida selle klassifikatsiooni baasil. Kuid jagamiseks ei ole otseselt vajalik, et me peaksime sisestama omniklaas number parameetri. Peale perekonna kategooria ja parameetrite seadistust võime alustada paigaldise perekonna geomeetria modelleerimisega. Kuid üldine reegel on jah see, et mõistlik oleks kohe alguses enne, kui me hakkame seda komponenti või paigaldist looma, panna paika kategooria, sellepärast, et kategooria paneb teatavasti paika ka mõned paigaldise põhised parameetrid. Ja tihti peale võibki juhtuda nii, et kui me seda kohe alguses ei tee, siis saame me sellest alles teada, siis kui seda perekonda soovime kasutada projektis. Ja kui pole õige perekonna kategooria valitud, siis võib juhtuda lihtsalt, et soovime enda arust mingit paigaldist komponenti projekti lisada, aga mingil põhjusel me ei saa seda valida. Kui rääkida tahkkeha geomeetriast, mida me hakkame siis kasutama paigaldiste juures, siis see kõik sõltub sellest, mida me luua tahame ja mis moodi seda ka projektis kasutatakse. No näiteks, kui sinu põhieesmärk on näidata vaid sümboleid, siis võidki luua sa tahkkeha kujutamiseks ühe lihtsa extrusion ristahuka. Sellisel juhul me ei pööra tähelepanu 3D küljele, aga just sellele, et meil see komponent on paigutatud, me näeme visuaalselt, et ta on olemas ja seda siis mis tahes vaates. Kui me varasemalt oleme rääkinud ka ühenduslülidest, connectors, siis nende lisamiseks meil ei ole ilmtingimata vaja tahkkeha geomeetriat luua. Samas annab see nagu jällegi parema puutepunkti, kui meil mingisugune tahkkeha on olemas enne kui me neid ühenduslülisid hakkame paigutama. Niipea kui mõni perekonna mall avada, siis me näeme ikkagi referentstasapindasid ja referentstasapindade lõike punkt määratleb ka punkti, mille kaudu lisatakse see paigaldis meie projekti. Ja kui klikkida nendel olemasolevatel referentstasapindadel, siis properties aknas kuvatakse meile, kas see konkreetne referentstasapind on kasutatav komponendi sisestamisel projekti või mitte. Ja meil on mõistagi võimalik seda muuta, luues ka oma enda lisa referentstasapinnad. Kui aga me oleme loomas perekonda, mis lisatakse mõnele tahule, siis määratlevad need referentstasapindade lõikepunkt vaid selle, kuidas paigutus toimub sellele tahule, näiteks seinale. Kui me soovime paigaldist lisada mudelisse ja kinnitada seda näiteks vertikaalsele tahule, siis ma pean ära märkima ka kõrguse. Me oleme varasemalt ka rääkinud kõrguse parameetrist ja nimetatud vaike kõrgusest, mis on siis tahupõhistel perekondadel määratletud ja mida kasutatakse siis, kui see perekond lisatakse projekti. Aga seda kõik on võimalik siis hiljem jooksalt ka muuta. Juhul kui sa soovid siiski paigaldise komponenti teha parameetriliseks, siis on sul võimalik kasutada jällegi lisa referentsiooni või referentstasapindasid ja lisada ka mõõtkette erinevate tasapindade vahele, mida peab siis säilitama. Need mõõtketid siis me defineerime jällegi perekonna parameetriteks, mida hiljem on väga lihtne ka properties aknas muuta. Referentstasapindade juures on oluline ka asjaolu, et sõltuvalt nüüd sellest, milline referentstasapind luuakse esimesena, siis lähtuvalt sellest nihutatakse parameetrilise seose korral just järgnevalt loodud referentstasapinda. No näiteks, kui ma loon referentstasapinna siia tühja perekonna malli, klikin modify seejärel ja lisan siia nüüd ühe mõõtketi annotate aligned, üks klik, teine klik ja seejärel selle mõõtketi ma defineerin parameetriks, näiteks pikkus, panen instance, ülejäänud, seosed jätan samaks, okei. Siis kui nüüd seda parameetrit muuta, no näiteks lühemaks või pikemaks, saan seda teha ka family types dialoogis, siis paneme tähele seda, et see referentstasapind, mis oli esimesena loodud, see jääb paika ja muutuma hakkab just viimati tehtud referentstasapind. Seda on oluline siis arvestada, kui me hakkame selliseid parameetrilisi seoseid tekitama. Seega, kui ma alustan perekonna loomist mõnest mallist, siis kaks referentstasapinda on mul juba mallis vaikimisi olemas ja kuna nad on esimestena loodud, siis just kui mul ei olegi võimalus mõjutada nende referentstasapindade ümberpaigutamist. Tegelikult on küll. Ma pean lihtsalt lukustama endale sobivama referentstasapinna ja kontrollima, et nendel algsetel referentstasapindadel oleks lukustust peal. Seda ma kontrollin väga lihtsalt. Ma valin vaikimise referentstasapinna ja ma näen, et siin on kasutatud pin töövahendit. Aga ma modify pani pealt klikin unpin ja seejärel võtan just viimati tehtud referentstasapinna ja ütlen, et see on lukustatud. Pin. Ma näen ka jällegi sümboolikat siin. Kui ma nüüd lähen dialoogi family types ja muudan ära selle väärtuse, näiteks 600, apply, siis ma näen,
arenet, minu vaikimisi referents tasapind muudab end asukohta. Selliselt on võimalik mõjutada, milline referents tasapind peab kaasa liikuma. Kui nüüd rääkida ka referentsjoontest, siis referentsjoontele see omadus ei kehti. Ma võin teha referentsjoone näiteks siia vasakule poole, klikin Modify ja võin siia rakendada ka lukustust, pin. Ja kui ma lisan siia nüüd mõõdu näiteks referents tasapinna ja referentsjoone vahele ja teen sellest ka parameetri, options bar peal, add parameter, panen nimeks näiteks kaugus, instance, okei. See referentsioon on lukustatud, aga referents tasapind ei ole. Kuid kui ma lähen nüüd family types dialoogi ja muudan seda parameetrit kaugus, näiteks 600, apply, siis ma näen, et mis sest, et referentsioon on mul lukustatud. Referents tasapind on nii-öelda tähtsam element ja nihutatakse ikkagi referentsioont. Nagu eelnevalt ka mainida sai, siis paigaldiste geomeetria võime me luua üsna tihti lihtsate 3D objektidena. No näiteks kas või üks rist tahukas. Olulisem on aga see, et see tahkkeha geomeetria luuakse õiges orientatsioonis, nii nagu seda kavatsetakse kasutada ka projektis. No näiteks tahul põhinevad paigaldised peavad olema modelleeritud nii, et see geomeetria paiknebki peremeesobjekti sees või siis on paigutatud sellele tahu peale. Nüüd perekonna, mis pole parameetrilised, neid me võime luua lihtsa tahkeha geomeetriaga sellises suuruses, nagu nad parasjagu on, ja paigutada nad referents tasapindade suhtes nii, nagu neid on lihtsam paigutada projekti. Sellega me määratleme ära sihestuspunkti. Nii et kui ma loon siia ühe lihtsa geomeetria ristküliku põhjaga, lõpetan finish edit mode ja panen selle kõrguseks võib-olla mõne väiksema numbri, siis nendel komponentidel on võimalik seadistada ka nähtavuse parameetrit, riba peal siis visibility settings, ja siin saan valida, millistes 3D vaadetes seda komponenti näidatakse. Ehkki me võib-olla ei soovi näidata enda 3D geomeetriat plaanilistel vaadetel, siis mõistlik oleks jätta ta ikkagi teatud detailsuste juures aktiivseks, et me saame kontrollida, et on õigesse kohta lisatud ka plaanis. Front, back ja left, right variandis peaksime aga kindlasti seda komponenti näitama ja see mõjutab siis lõike ja vertikaal vaateid. Ja nendes vaadetes on tihti peale seda komponentiga lihtsam nihutada, ümber paigutada. Oluline on veel kord rõhutada, et kui me loome tahul põhinevat geomeetriat, näen siit dialogist välja, siis reference level, mis on siis hetkel ka aktiivne vaade, on paralleelne selle komponendi tahuga, kuhu me kavatseme seda paigaldist paigutada. Seega siin on ka väike erinevus, et kui me ei soovi näidata seda komponenti, mis on paigaldatud seinale plaanilises vaates, siis visibility settings dialoogis pean ma välja võtma siit hoopis tükis front-back variandi. Panen selle hetkel tagasi. Okei. Okay. Kui me loome geomeetriat ja siin all nupupaanil oleme valinud sellise detailsusastme, milles mingit komponenti ei näidata, siis kuvatakse seda hall toonis meile. Näiteks võtan fine, siis ma näen tumedamat musta joont ja kui ma võtan siit seade coarse, siis näen seda hallina. Meil on mõistagi võimalik erinevatele geomeetrilistele komponentidele luua nähtavuse parameeter, mis on siis jah-hei tüüpi. Kuid rõhutada tuleb seda, et kui me defineerime läbi selle parameetri komponendi nähtavust, siis kehtib see ühtemoodi hästi, mis tahes vaatele. Kui sa disainid aga näiteks komponenti, mis asub põranda sees, siis tasub alati tähelepanu pöörata ka vaateulatusele, et see kaasaks põranda tasapinnast allapoole jääva osa. Nende vaateulatustega me võime aga tekitada jällegi teistlaadi probleemi. Nimelt see mõjutab meie plaani kui terviku visuaalset esitust ka, mis tõttu on ka meil teine variant, kuidas me saaksime komponente, mis asuvad põranda sees, näidata. Nimelt me loome geomeetria, mis on ainult veidi sellest põranda tasapinnast üleval pool. See ole küll füüsikaliselt võib-olla korrektne esitus, kuid meile piisab ka näiteks 0,1 mm tõstmisest, et see komponent oleks siiski nähtav vaates, kus vaateulatus on põranda tasapinnaga ühe kõrgusel. Juhul kui aga meie komponent, mis on süvist põrandasse, kaasab ka näiteks mingit kaant, siis see eelnev jutt ei ole niivõrd oluline sellepärast, et selle kaane me modelleerime nii, et naab põranda tasapinnast üles poole, mistõttu terve meie komponent on seega ka nähtav. Lisaks 3D geomeetrile me võime kasutada ka sümboli jooni, mis on leitavad annotate paani peal ja symbolic line. Seeläbi me saame lisada detailsusi enda komponendile, muutmata samas perekonda ennast keerukaks. Ja läbi nende töövahendite me lisame siis erinevatele tasapindadele lisageomeetriat, mis on oluline erinevates vaadetes. Rõhutada tuleb siis veel kord seda,
et selle töövahendiga loodud jooned on nähtaval ainult nendes vaadetes, mis on paraleelsed joonte loomisel kasutatud vaadetega. Seega läbi sümbolijoonte me võime näiteks lisada sellise lisageomeetria, mis on selgelt eristuv näiteks kontakti juures, lüliti juures, samas kui see 3D geomeetria on võibolla ühe ja sama suurune. Ja ehkki me ilmselt oleme need modelleerinud erinevates perekondades selleks, et seda teada saada, kas tegemist on lülitiga või kontaktiga, me peaksime selle komponendi valima. Aga kui me lisame lihtsalt sümbolgraafikat, siis me teeme enda elu lihtsamaks. Seega, näiteks kui ma soovin esitada selle 3D graafikaga kontakti, siis ma lisan sümbolijoontena kontakti iseloomustava sümbolgraafika. Teen siia ringjoone ja võibolla veel kaks väiksemat ringjoont, kopeerin seda ja seejärel tõstan need eelnevalt joonistatud ringjoone sisse. Et näeksin seda veidi paremalt, lülitan sisse ka Few ja Thin Lines. Selliselt ma saan teha mis tahes paigaldise visuaalselt eristatavaks, ilma et peaksin projektis olles seda komponenti valima, et teada saada, millega on tegu. Lisaks sümbolijoontele me saame oma paigaldistele lisada ka annotatsioone. Kui sümbolijooni me kasutame selleks, et meie paigaldis oleks ära tuntav näiteks lõikes ja vertikaalis, siis plaanilistes vaadetes me üldjuhul kasutame sümboleid. Annotatsiooni perekondasid me saame lisada enda paigaldise perekonna sisse. Ja täpselt samamoodi nagu me oleme harjunud tegema seda näiteks 2D CAD tarkvaras. Need sisse toodud annotatsioonide perekonnad võivad olla samuti parameetrilised ja saame kontrollida nende paigutust, nähtavust ja me oleme seda vaadanud ka eelnevates videoseeriates. Mõne teise perekonna sisse toomiseks hetkel aktiivsesse perekonda kasutame me töövahendit Insert paanilt ja Load Family. Need annotatsioonide perekonnad võivad olla meil siis eelnevalt ära tehtud, mis üks ühele matkivad CAD tarkvaras tehtud blokke näiteks. Seda olemasolevat graafikat me saame väga edukalt ära kasutada ka Revitis. Näiteks impordime CAD bloki Reviti tarkvara ja seejärel dubleerime seal olevad jooned Reviti töövahenditega. Oluline on rõhutada seda, et kui me seda teeme, siis selle importitud CAD jooned me kindlasti kustutaksime. Sellele me oleme tähelepanu pööranud ka videoseerias, kus me rääkisime sümbolitest ja annotatsioonidest. Selle videoseeri alguses me rääkisime ka perekonna kategooriatest ja parameetritest. Nüüd, kus me oleme jõudnud annotatsioonide juurde, siis on oluline veelkord meelde tuletada, et parameeter Maintain Annotation Orientation on oluline. Seda enne kõike siis, kui me oleme loomas perekondasid, mis paigutuvad näiteks olemasolevale tahule. No näiteks, kui me paigutame annotatsiooni perekonna selle kontakti peale, siis me näeksime seda vaid vaadetes, mis on sellele tasapinnale paraleelne. Kui parameeter Maintain Annotation Orientation on aktiivne, siis me võime selle annotatsiooni lisada siin samas vaates, mis on reference level, ning seda annotatsiooni näidatakse ka siis, kui seda paigaldist kasutatakse vertikaalsel tahul. Rõhutada tuleb siin juures seda, et annotatsioonide perekondasid me ei saa perekonna loomise režiimis paigutada mõnes vertikaalvaates, näiteks eestvaates. Annotatsiooni perekonna lisamiseks põhiperekonna sisse me saame kasutada erinevaid töövõtteid, muu hulgas võime kasutada ka annotate ja töövahendit symbol, see eeldab siis ikka seda, et perekond on juba eelnevalt sisse importitud. Üldjuhul lisan ma annotatsiooni perekonna enda põhiperekonna referents tasapindade keskpunkti. No näiteks symbol ja lisan selle 3D geomeetria annotatsiooni esituse referents tasapindade keskpunkti. Samas tuleb rõhutada seda, et sõltuvalt nüüd, kuidas seda komponenti kasutatakse, no näiteks kas see paigutatakse seinale või mitte, võidakse meie sümbol esitust valesti näidata. Enne kõike siis see sümbol esitus hakkab kattuma seina komponentidega, nii et see oleks justkui nagu seina sees, aga me tahame, et see komponent oleks vahetult seinast eemal. Seda saab mõjutada väga lihtsalt. Nimelt me paigutame selle annotatsiooni perekonna mitte telgede keskpunkti, aga serva. Kui rääkida annotatsiooni perekonnast, siis annotatsiooni perekond pöörab ennast lähtuvalt sellest, kuidas pöörab ennast põhi perekond, see paigaldis. Mistõttu muutubki oluliseks, et mõnel juhul me soovime siiski neid sümboleid näidata ühtepidi, mitte pööratud kujul. Selleks otstarbeks on võimalik luua mitu erinevat annotatsiooni perekonda, no näiteks ma otsin üles siin eelnevalt tehtud annotatsiooni perekonna, mis on salvestatud ja teen veel ühe, ütlen save as, family ja panen sellele vast nimetuse kontakt 2, save. Laen selle nüüd ka põhi perekonda, load into project, family 1, ok.
paigutan selle samasse punkti, kus ka eelmine, katkestan lisamise, kuid seda varianti pööran rotate käsuga, näiteks 90 graadi. Nüüd on mul kaks erinevat annotatsiooni ja sõltuvalt nüüd sellest, kuidas komponent on minu põhiprojektis pööratud, saan ma visuaalselt esitada kas siis ühte või teist annotatsiooni perekonda. Selleks ma pean mõistagi looma vastavad parameetrid, mida siis perekonna parameetritena kantakse üle ka projekti ja saan lihtsalt määrata linnukestega, millist näidatakse kuvatakse. Annotatsioonide juures võib kasutada ka näiteks mingit nihutamise parameetrit, mida me oleme jällegi vaadanud eelnevates videoseeriates. Ehk siis seda annotatsiooni perekonda nihutatakse 3D-esitusest veidi eemale, selleks et hiljem projektis kasutatuna oleks ta hästi loetav. Ja seda saab ikka teha referents tasapinna lisamisega, mis on paralleelne selle tasapinnaga, mis defineerib paigaldise vasaku ja parema serva. Ja neid referents tasapindade vahele me saame siis lisada jällegi mõõdu, mis on kontrollitav perekonna parameetrina ja selle annotatsiooni enda me seome ära siis omakorda selle vastava referents tasapinnaga. Põhimõtteliselt me võime kasutada ka referentsjoont, mille külge me saame siis enda sümboliga lukustada. Kuid erinevus on siin selles, et kui ma tahan sümboli asukohta muuta ka läbi objekti punktide, siis ma pean siiski kasutama referents tasapinda. Selliselt me saame ka enda projektis mitu erinevat komponenti üksteise kõrvale lisada ja nende annotatsioonid üksteisest eemale nihutada, selleks et meie projekti joonised oleksid loetavad. Järgnevalt teeme ühe konkreetsema näite, et demonstreerida, kuidas ühe paigaldise loomine võiks välja näha. Ma on lähte perekonnana ühe paigaldise perekonna, device family, open, ja ma näen, et mul on siia ette ära tehtud üks risttahukas. Kui ma vaatan siin seda 3D-na, siis mõistagi asub see tahust sisse poole, kuna tegemist on paigaldisega, mida kasutatakse teise objektina, seotuna olen 3D vaate kinni ja esimese asjana tahan ma jällegi kontrollida perekonna kategooriat, family category. Ma näen, et hetkel on see generic models, alustatud on siis üldisest perekonna mallist, aga hetkel soovin ma selle ära muuta kui electrical fixtures. Part type parameetri muudan ma ka ära, võtan siit junction box ja lisaks aktiveerin ka sätte maintain annotation orientation. Seejärel klikin OK. Valin nüüd eelnevalt tehtud risttahuka ja saan muuta selle nähtavuse parameetreid riba peal visibility settings. Võtan ära linnukese front-back rea eest ja võtan ära ka linnukese detailsusastmetes coarse ja medium. Jätan alles ainult fine detailsuse. Seejärel OK. Nüüd liigun paanile annotate ja kasutan title tahvlilt töövahendit sümbol, millega ma saan siis sisse tuua veel kord annotatsiooni perekonna. See perekond on hetke põhiperekonna mallis mul juba olemas, kannab see nimetus siis JBox Annotation ja lisan selle hetkel nüüd enda 3D objekti vahetusse lähedusse. Klik. Seejärel katkestan käsu, liigun Create paanile ja kasutan töövahendit Reference Plane. Klik. Lisan referents tasapinna enda põhireferents tasapinnast paremale poole, näiteks sellise pikkusega. Seejärel joondan sisse toodud annotatsiooni ja referents tasapinna omavahel. Kasutan selleks töövahendit Align. Valin viimalt tehtud referents tasapinna ja seejärel sümboli keskpunkti. Klik. Lukustan ära ka sümboli paiknemise referents tasapinnal. Kasutan selleks tabalukku. Klik. Lisaks joondan ma annotatsiooni perekonnaga alumise referents tasapinnaga, nii et mul on endiselt align töövahend aktiivne, valin referents tasapinna ja seejärel sümboli alumise punkti klik. Seda ma ei pea otseselt lukustama. Järgnevalt loon ma veel ühe referents tasapinna. Lähen create paanile, reference plane, kasutan offseti väärtusena näiteks 0,5 meetrit, 500 mm, seejärel klikin pick lines, näitan ära põhivertikaal tasapinna ja veendun, et see tehakse vasakule poole. Klik. Katkestan seejärel käsu modify. Selle viimati tehtud referents tasapinna ma lukustan oma kohale, klikkides pin nupul pin. Nüüd järgnevalt ma seon ära kaks lisatud referents tasapinda omavahel, ehk siis tekitan parameetrilise seose. Lähen annotate paanile, klikin nupul aligned ja lisan kahe referents tasapinna vahele ühe mõõdu. Klik. Klikin seejärel modify, valin mõõdu ja teen selle parameetriks. Label add parameter. Panen näiteks nimetuseks sümboli nihutamine, veendun, et tegemist oleks instance parameetriga ja grupeerin selle sektsiooni graphics alla.
Share klikin OK. Nüüd klikin riba peal Family Types ja sümboli nihutamine väärtuseks kirjutan 500 mm. Apply ja seejärel OK. Seejärel salvestan selle, save ja proovin seda kasutada nüüd enda projektis. Avan ühe tühja projekti, loon siia tüki seina, katkestan käsu, valin uuesti viimati tehtud paigaldise perekonna, device family oli selle nimi, laen selle siit enda avatud projekti load into project, antud juhul siis Project 1, OK, ja paigutan paigaldise seinale, klikk. Seejärel lõpetan Modify käsuga töövahendi. Kui ma valin selle paigaldise ja vaatan Properties aken, siis ma näen siin parameetrit sümboli nihutamine, mida saan siis muuta selleks, et sümbolit ennast nihutada vasakule paremale. Seega, kui mul on vajadus näiteks panna kaks paigaldist üksteise kõrvuti, ma teen sellest olemasolevast koopia, copy, siis visuaalseks korrektsemaks esituseks saan ma neid sümboleid nüüd üksteisest eemale nihutada, muutmata seejuures nende 3D komponentide paigutust. Valin ühe neist ja seejärel graphic sektsioonis panen näiteks vasakpoolsele veidi väiksema numbri, võibolla 400, apply. Kui ma ka vaataksin enda projekti 3D vaates, siis 3D vaates ei näe ma neid komponente seetõttu, et mul vaikimise ilmselt detailsusaste on midagi muud. Mäletatavasti ma seadistasin selle nii, et ma näen neid komponente vaid variandis fine. Valin siit alt nupuribalt fine ja seejärel ilmuvad ka need komponendid mulle siin nähtavale. Lähen tagasi pealt vaatesse. Need paigaldiste perekonnad, mida me loome, nendele võib olla lisatud mitte ainult asukoha parameetreid, aga neile võib olla lisatud ka ühenduslülid. Ja eelnevatest videoseeriatest me kindlasti teame ka, et ühenduslülid võimaldavad endas kaasata ka inseneri andmestiku selleks, et neid saaks kaasata süsteemidesse ja et nende mõjusus saaks arvestada ka tervik süsteemi juures. Kui me lisame ühenduslülid, need töövahendid leiame Create Paanilt ja Connectors, siis saame paigaldistega siduda ka kaablid. Ja juhul kui paigaldisega on seotud kaabel, siis paigaldise nihutamisega kaasneb ka kaabli ümberpaigutamine. Lisaks tavapärasele tekstile, mis istub meil mingis kindlas punktis, võin ma soovida ka võimalust, kus ma saan teksti vabalt ümber paigutada. Üldjuhul me kasutame selle jaoks näiteks tähise objekte, tag. Nüüd ise küsimus on see, et kuidas me peaksime selle defineerima nii, et ta kaasaks ka meil selle konkreetse paigaldise mingit parameetrit või tekstilist väärtust. Ma alustan sellega, et paigaldise perekonda lisan kõigepealt ühe parameetri. Lähen Family Types, seejärel Parameters, klikin nupul Add ja loon nüüd ühe jagatud parameetri. Jagatud parameetri seetõttu, et ma tahan seda kasutada ka enda tähise perekonnas. Seejärel Shared Parameter, Select, olemasolev jagatud parameetrite file, klikin Edit ja lisan ühe uue parameetri, New. Panen sellele võibolla nimetuse lihtsalt märkus ja saan valida siis grupeeringu. Oluline on rõhutada seda, et kui tegemist on parameetriga, millel on ka ühik, siis ma peaksin valima siin õiged disiplinid ja need ühikud tulevad automaatselt külge. Hetkel type of parameter on lihtsalt tekst. Okei, seejärel veel kord, okei, siit valin nüüd märkus, okei, ja shared parameter on instance tüüpi, ehk siis seda parameetrit ma saan igal üksikul paigaldisel omaette märkida. Seejärel okei, veel kord. Võin panna siia näiteks ka vaikimisi teksti, näiteks kirje pinna pealne. Seejärel apply ja nüüd okei. Kuna tegemist on parameetriga, mille ma tegin lihtsalt family types dialoogis, siis seda ei eksisteeri veel mitte kuskil siin visuaalselt. Nüüd lähen ja tegelen tähise perekonnaga. Mul on olemas siin üks tühi tähise perekond ja demonstreerida, kuidas on see tehtud, ma lihtsalt kustutan hetkeks selle olemasoleva tähise siin ära ja lisan ühe uue. Lähen create paanile, võtan siit label, näitan ära, kus see tekst võiks paikneda ja seejärel valin selle sama jagatud parameetri, mida hakkab kuvama see minu tähisobjekt. Klikin siin add parameter, seejärel on siin valik shared parameter, klikin select, ütlen märkus, OK ja veel kord OK. Ja lisan selle nüüd enda tähisobjektile, apply ja OK. Saan seejärel seda veidi ümber paigutada, et kus see täpselt siis paikneb. Nüüd salvestan selle, Ctrl S-iga, lähen tagasi enda paigaldise perekonda, device family, salvestan ka selle ja laen esmalt selle nüüd enda projekti. Klikin load into project. Valin jällegi project 1, seejärel OK, lasen olemasoleva üle kirjutada, overwrite see existing ja teen seda sama ka enda tähise perekonnaga. Kuna ma soovin seda siin projektis kasutada, siis laen selle siia projekti. Tähismärkus, klikin load into project, project 1, OK ja seejärel lisan selle tähise oma komponendile. Lähen annotate paanile, klikin tag by category peal, seejärel on siin nupp tags. Ma kontrollin, et minu tähis, mis kuulub sellesse samasse kategooriasse, mis ka paigaldis
külalise objekt, Electrical Fixtures, et siin oleks valitud siis vaikimisi õige tähis. Klikin OK ja seejärel klikin nendel kahel paigaldise objektil. Klikin seejärel Modify. Mul on nüüd võimalus seda lisakirjet väga mugavalt erinevatesse kohtadesse paigutada ja seejärel saan ka paigaldise objektil klikkida ning ära muuta teksti väärtuse. Näiteks pinnapealne panen siia, klikin Apply ja võibolla teisele komponendile panen ma hoopis kirja süvistatav. Enter. Siit tuleb ka selgelt vahe sisse, et osa tekste võib meil kuuluda siis otse perekonda, antud juhul siis annotatsiooni perekonda ja osa teksti, mida me tahame vabalt ümber paigutada, mitte siis tekitada sellist offset väärtust, võime me hoopis siduda läbi tähise objekti, mis kaasab mingit parameetrit paigaldise perekonnast. Nii et saan siit selle ka veidi ümber paigutada. Nagu varasemalt sai ka mainida, siis paigaldise perekondadele võib lisada ka ühendus lülisid. Võtan uuesti siit ette paigaldise perekonna ja enamikel juhtudel me räägime electrical connector tüüpi ühendus lülist. Sest paigaldiste näol on üldjuhul tegemist just nimelt ehitise komponentidega, mis kontrollivad näiteks süsteeme või ka jaotusvõrku, sestab siis just electrical connector. Kui klikida electrical connector nupu peal, siis meil on väga erinevaid süsteemi tüüpe, mida see konkreetne ühendus lüli esitab. Ja selle süsteemi me valime ikkagi enda paigaldise tüübist. Lähen 3D vaatesse, default 3D view ja meenutusen olgu öeldud, et seda ühendus lüli saab paigutada mis tahes 3D geomeetria tahule. Sellisel juhul on mul valitud face alamsäte. Samas, kui mul ei ole 3D geomeetriat selles paigaldise perekonnas, saan ma kasutada ka workplane sätet. Olles lisanud ühendus lüli, siis selle kaudu ma saan paigaldise perekonnas defineerida lähtuvalt siis süsteemi tüübist erinevaid parameetreid. Kui rääkida nendest süsteemi tüüpidest, siis power balanced ja power unbalanced omavad rohkem erinevaid seadid, mida me saame ühendus lülile lisada. Samas kui võtta siit mõni teine tüüp, näiteks data, siis see parameetrite arv on minimaalne. Ja sellisel juhul on ühendus lüli olemus just hoida infot ühendatavuse kohta. Tuleb meenutada ka seda, et ühendus lüli parameetreid ei saame perekonnast väljaspool redigeerida. Mistõttu parameetrid, mida me tahame kasutada ka otse projektis, need tuleb ära siduda perekonna parameetritega, mida jällegi on eelnevalt ka saanud käsitleda. Olemasoleva parameetri sidumiseks perekonna parameetriga on kõige lihtsam kui rea lõpus klikkida väiksel nupul ja seejärel omakorda klikkida nupul Add Parameter, mis siis lisab vastava parameetriga perekonna parameetrite dialoogi. Hetkel klikin Cancel. Nüüd juhul, kui sa aga oled loomas paigaldise perekonda, millele sa ei plaani tekitada 3D geomeetriat, aga soovid lisada ühendus lüli, siis ilmselt kõige mõistlikum oleks ühendus lüli lisada referents tasapindade lõikumispunkti. Neid ühendus lülisid on võimalik luua ka rohkem kui üks, seda näiteks põhjusel, et seda komponenti saab siduda mitme erineva süsteemiga või näiteks lihtsalt, et tal ongi mitu liitumispunkti. No näiteks põrandasse süvistatav kommunikatsioonide karp võib sisaldada väga erinevaid ühendus lülisid ja seda siis sõltuvalt süsteemist, näiteks toide, võrguühendus, projektoriühendus. Teiselt poolt võib meil eksisteerida ka perekond, kus mõlemad ühendus lülid on sama tüübilised, näiteks ühenduskarp. Nüüd juhul, kui sa kasutad mitut erinevat ühendus lüli ühes perekonnas, siis oleks mõistlik alati kasutada ka Connected Description parameetrit, et see läbi paremini identifitseerida erinevad ühendus lülid, sest kui üks paigaldis omab mitut erinevat ühendus lüli, siis süsteemi lisamisel kuvatakse meile dialoog, mis palub meil valida, millist ühendus lüli me soovime hetkel kasutada. Ja ongi taas jälle aeg kokku võtta käesolev videoseeria. Me rääkisime selles videoseerias paigaldiste loomisest. Paigaldised on üldjuhul väikesed objektid, mida me ei pea 3D-na välja modelleerima. Kuid siiski üldise projekti koordineerimise huvides võiks meil ollagi lisatud põhimõtteline 3D objekt paigaldise perekonda, millega siis soovime tähistada seda paigaldist ja lisaks siis ka kasutada näiteks annotatsiooni perekonda selle sees. Me vaatasime ka põhimõtteid, kuidas on võimalik neid annotatsiooni perekondasid kõrvale nihutada põhiobjektist. See on aktuaalne ka siis, kui meil on mitu paigaldist üksteisega kõrvuti, et need annotatsioonid omavahel ei kattuks. Sest me võime kasutada erinevaid viise, kuidas seda annotatsiooni saab kõrvale nihutada või vajadusel hoopis seda õige nurga alla pöörata.
Me rääkisime ka sellest, et paigaldistele saame lisada ka ühenduslülisid. Ja üldjuhul me räägime see juures siis electrical connector ühenduslülist. Ühenduslülisid me kasutame selleks, et neid paigaldisi saaksime lisada süsteemi ja näiteks siduda ka kaablitega. Me rõhutasime ka seda, et paigaldise perekonnas olevat ühenduslüli iseloomustavad väga erinevad parameetrid. Kui me soovime neid parameetrid muuta aga perekonnast väljaspool, näiteks enda projektis, siis me peaksime tekitama lingid nende parameetrite ja perekonna parameetrite vahel. Sellega ma lõpetan ka antud videoseeria. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.